Nyob zoo, hnub no yog 9 hli ntuj, hnub tim 29, xyoo 2018. Yaav sawv ntxuv tsis tau 11 moos, 10 moos sub. Hnub no rov qaab lug kaw qej, ntej yuav moog ua lwm yaam txam ntshi txaus lawm. Hnub no yuav kaw ob zaaj, cov qeej kws tsawg tsawg luv luv xwb na, tab sis mas cov ntsab lug zoo heev. Tej qeej no mas yog qeej kws peb tsis tau mus tshuv tom ntej li na, rau qhov tas cov qeej no mas qha ib qho rau cov hluas, mej nyuam qhuav kawm cov laug mej paub lawm, kuv tsis hais rau mej os. Mej yog cov txiv qeej mej paub tas mej yog cov qha peb no, tab sis mas kuv qha rau cov hluas kws nyam nyam saib tseem nyuam qhuav kawm na, kom puab paub has tas qeej no mas tsis yog lam taug lam mus tshuv tom ntej os. Koj kawm tau zaaj twg tes yuav mus tshuv, koj pes tsawg lub nteeg los yuav tshuv zaaj qub, tsis yog na. Qeej noob nrws, yog qeej kaab ke mas ua li los mas, qeej kaab ke kws tej nyuag qeej tshais qeej mo qeej tu sav ces yeej yog li ntawd no, koj tshuab pes tsawg zaaj los zaaj qub xwb, tab sis mas poob rau cov qeej noob nrws no lawm no mas koj yuav tsum saib tus tuab neeg ntawd tshuab, tus kws tuag ntawd na, mas tsis lam taug lam tshuab tej zaaj, tsuas yog koj tau ib zaaj tes pes tsawg lub nteeg los tshuab zaaj qub no mas tsis yog li ntawd. Qha rau mej cov hluas, tsis yog mej cov laug cov taub. Qeej noob nrws no mas nws muaj caij nyoog tshuab, nws muaj caij nyoog tshuv, nws muaj caij nyoog tshuv. Yaav kaj ntug mas tshuv yaav thaum koj tsuas tshuv tau cov qeej kaj ntug xwb. Nruab ib nrab hnub lawm lauj no mas tshuv tau cov qeej ib nrab hnub xwb. Thaum lub caij kws hnub yuav qaij ntawd no mas koj tshuv tau cov ntawd xwb. Thaum tsaus ntuj zog lauj no mas koj tshuv tau cov ntawd. Thaum poob kag rau ib tag hmo lauj no mas koj mam tshuv cov qeej kws hais ib tag hmo no. Caij nyoog li muaj li ntawd. Dlhau ob tuaj yog cov kws tus qhov situation na, ib yam li qhov situation tus tuab neeg ntawd yog nws mob tuag los yog nws ca li ua tsheb sib nraus es tuag los yog tas nws mob thawm naj thawm xyoo ua neej ua yaig yeej khu tsis zoo li los yog nws yog quas puj quas yawg, nws muaj nws ib co zaaj. Yog tus puj laug laug, tus yawm laug laug nws muaj ib co zaaj hab. Cov me nyuam yau mog mog ab nws muaj ib co zaaj, tej tub hluas ntxhais hluas tuag hov nws muaj nws ib zaaj. Dlhau ntawd tes yuav has tas seb nws tuag yog vim li cas nws tuag, yog noj tshuaj tuag los yog nws mus ua tsheb sib nraus tuag los yog tas nws muaj mob muaj nkeeg ca li tuag los yog mob pis nthav, cov laug mob pis nthav ca li tuag los yog li cas li ua li no mas koj yuav tsum ntsuag cov no mas koj txhob paub tas koj tshuv txaj tau. Mas tej cov qeej mas nws, tes kuv txhaj li has tas peb tej zaaj qeej, tej ob zaaj qeej kuv tshuab kuv yuav qha tom ntej no yuav tshuv tom ntej no mas tsis tau tshuv ib zag tom ntej na, rau qhov tas tsis tau muaj qhov situation li ho ib zag li na, ces yus yeej tsis tau tshuv ib zag li, kawm kom tau es kom yus paub xwb na. Ces kuv txhaj li muab pav no rau cov hluas kws nyuam qhuav kawm tseem nyam nyam qeej xyum kom mej txhaj to taub mej mus tshuv qeej mej txhaj paub nrug luag tshuv, luag txhaj has tsis tau yug, txhaj thuam tsis tau yug na. Mas tsis muaj leej twg yuav qha meej meej os, mej cov xib fwb yeej yuav qha los mas, yog mej nug no tes puab yeej yuav qha mej, tab sis mas yog mej tsis nug no tej zag puab tsis ncu qha mej ces mej, thaum mej twb mus ua yuam kev lawm tes puab mam qha los tuab neeg mam hais mej tes thov yug twb yuam kev ntsis ces tsis ua cas, kev ua kev ua kev kawm moog. Tab sis yog mej qha mej nug meej meej lawm no tes mej mus ua mej tsis yuam kev lawm na. Tes tej txha qeej mas yog has tas yug tsis yog me nyuam ntsuag no mas yug tsis lam mus tshuab qeej ntsuag tom tej li os. Tej has txug kev ncoj kev ntsuag rau qhov tas kev ncoj kev ntsuag no yug yog yug has yug xwb na, yug tsis mus has tus tuag hov na, tus hov nws muaj kwv muaj tij luag thaa nws na. Mas tsis yog nws, yug tsis yog mus tshuab qeej ntsuag mas tsis yog mus has tus tuag na, yug has yug xwb no. Yug muaj kwv muaj tij muaj nam muaj txiv lawm no ces yug tsis tshuab tej qeej ntsuag hov li na. Ces peb kawm tau qeej ntsuag los tau ob peb zaaj, yug yeej tsis mus tshuv tej ntawd li. Tej nuav tes yog koj has tas yog li koj tes tsis taag kawm los tau, ces koj tsis txawj, koj tsis txawj tes koj tsis paub xwb os. Tes lwm nub tug los tug xaav li yog peb suav dlawg xaav li hov no ces cov kawm qeej na, txhua leej txhua tug xaav li hov no ces tej qeej no peb muab tso tseg taag tes tsis muaj li na. Tab sis mas tsis yog li hov, qhov ntsab lug mas yug kawm kuas txhua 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 situation, kuas txhua txhua qhov teeb meem, txhua txhua qhov kws kev pluj kev tuag ntawm tus neeg ntawd yog moog li cas mas kuas yug paub kuas txhwj kuas txhua, kuas has tej npe tej lug mas qeej mas has tau 100 yaam tsaav lug li na. Txhua txhua lub lug, lug Moob no ces qeej has tau taag li os. Ces Koj yuav tsum kawm kuam txhij kuam txhua es kom koj paub cov lus no ntau heev ces koj thiaj li pus paub has tas lus no yog pus tug nuav, lus nuav pus tug nuav ces lwm hnub mej txawj txaus lawm ces luag pav kag sab qeej no mej tes mej tau kag li na. Mej tau cov lus lawm no tes mej lub hlwb hab txhais teg hab tug paj ces nwg dlhau pes dlawg moog, tsis taag luag yuav tshuab mej noog li, tsis taag luag yuav tshuab mej noog li, nwg dlhau pes dlawg moog li tes koj yim kawm ntau tes koj tau cov lug ntau tes koj tshuv tau rab qeej, koj tshuv tau rab qeej, huv koj tshuv tau cov lug rau rab qeej no ces, koj tshuv tau cov lug rau rab qeej no ces koj paub tshaj luag xwb, koj paub tshaj luag tes nwg qhov yog qhov zoo na. Es yog tsis tham no ntau no ib qho mas pab ib qho quas zug moog, moog rau tom ntej, as kuv qha hab tshuab na, ok. No moog tom ntej na, zaaj qeej no no ces li kuv has cov qeej no yog yug kawm, kawm kuas tau es kuas yug paub xwb, yeej tsis tau moog tshuv ib zag li. Zaaj qeej no no mas tshuv ib zaaj yog has txug cov tub hluas na, tub hluas kws yuav moog kawm ntawv na, moog kawm txuj kawm ci lauj, los yog moog kawm ntaub kawm ntawv lauj, rua nyob le teb chaws nuav teb chaws tim u los le, koj nyob peg tej roob hauv peg, toj roob hauv peg tes yuav tau xa tej tub tej kiv moog kawm ntawv rua suav nroog, suav teb suav chaw. Teb chaws nuav los le peb nyob ib lub zog no peb moog kawm ntawv deb dleb rua ib lub zog na, moog kawm college os, nuav mas txhais tau moog kawm university, kawm college. Peb nyob ib lub zog nuav los peb moog nyob kawm no rua ib lub nroog, moog nyob rua tom tej university le lawm ces zaaj qeej no mas has txug ib tug tub hluas kws moog kawm txuj kawm ci, kawm ntaub kawm ntawv, tab sis nwg moog tod no tes txuj moo tsis muaj, nwg moog ntsib teeb meem, yog moov tsis txug ces Ntxwg Nyoog tso qub tso no lug raug tug tub tuag, tug me nyuam, tug tuab neeg hov tuag lawm ces tseg nam tseg txiv nyob ib tog ntuj na, ces nam txiv mam le paub tes nam txiv mam tuaj txug tes tug tub tub tuag na, tug me nyuam hov tub tuag tes nam txiv mam ca le lug quaj quaj ca lawm xwb no. Zaaj qeej yog ib zaaj qeej kws zoo zoo kawg le, tsawg tsawg tab sis mas cov ntsab lug zoo zoo na. Es kuv muab pav ua ntej, muab pav ntej mas tshuav. Tau nuj qees, tau nuj qees los yuav kaj ntug, qhov lug los txug nraag tas los xaab ib ntuj qhov zug los txug nraag, txug nraag tug los pib yob, pib yob ib li tsiab sawv kawm txuj na. Yuav lug yog los ntsa num loo los sawv kawm txuj na, ib li tsiab sawv kawm ci. Yuav lug yog los ntsa num loo los sawv kawm ci los ntsa num loo los yuav moog kawm txuj los rua suav ntuj, yuav moog kawm ci rua suav nroog los ntsa num loo los ib tug txuj los kawm tsis tau txhij los ib tug ci kawm tsis tau tag. Ntxwg Qaum Nyoog los sab tsis zoo, yuav lug tso los toj zib dlub los nag quas nkaus los ntsa num loo los txuj sab nyam los pluas li pluas tuaj ntawm ncaus los Ntxwg Qaum Nyoog los sab tsis tas, yuav lug tso los ceev zib dlau nag quas nkaus los ntsa num loo los txuj sab kuv tu li nrho los tuaj ntawm lub los yuav lug ua los ntsa num loo los yuav lug tuag los nrug tuag taag los ntsa num loo los yuav lug tuag los yuav lug tseg los ib leeg nag cov leej txwv rua ib tog ntuj yuav lug tuag, yuav lug tseg los ntsa ib leeg kwv cov leej teg los rua ib tog teb los pib yob ntsa num loo ib leeg nag cov leej txwv ib leeg kwv cov leej teg los yuav tuaj txug los yuav tuaj saib yuav lug hu los ntsa num loo los sawv tsis nyog los txuas tsis nyog los ib leeg nag cov leej txwv nag ib lug los ib leeg nag cov leej txwv los ib leeg kwv cov le teg lawm seev qhov nyem lawm yuav lug ncu lub ntsais nroog lawm. Leej qhov ncaj tuaj nruab sab yuav lug plhws lub ntsais nroog lawm. Ib ntiv tes lawm tuaj dlhau ntiv taw ntsais nroog, ib leeg nag cov le tsiaj txwv, ib leeg kwv cov le teg. Xeeb qaum zos yuav txoj kheej los tuaj tau lwm los yuav txoj kheej los txoj tsis cuag los yuav tau lwm ntshav tsis tau. Ib leeg nag cov le txwv, ib leeg kwv los cov le teg los seev qhov yeej. Quaj pim ntsuav nyab pim lawm los koj mus poob koj mus sib los koj mus sib. Tshuv na.